sab Xeev Khuam na, tig rov qab sab Xeev Khuam. Ub no los Xeev Khuam los na, los sab Xeev Khuam los. Tag kis no ntuj qhuav los nag tu xwb na thaj tsam no. Kab noog quaj zog xwb, kho siab zim xwb, toj roob hauv pes mas ntsuab vog rau tim tej thiab. Nyuam qhuav los nag lwm ntaus cov ib oo no tas mas zoo nkauj tiag tiag na. Kev liab vog rau ub rau no xwb. Tim no lawv ua lub camp no, ua lub camp rau lawv npaum li xav tias. Qhov no ces puag daum dab laug no noog quaj zog xwb hauv no. Kab los quaj heev, cov daum los quaj heev na hauv no na. Sab no qab tig rau sab Moos Caj no, sab no na. Tig rov qab rau sab Moos Caj. Zeej yog nco tsis yuam kev mas lub ncaj ncaj no tid na. Lub ncaj ncaj no ntawm lub ncov me no tid na, lub tsaus pub tid yog roob Phu Npiab lawm na, yog nco tsis yuam kev na. Lub tim no, lub ncaj ncaj no tid yog roob Phu Npiab, ces los rau lub tom no na, lub tsaus zuag qhov no na. Lub tsaus zuag me me qhov no, lub no yog roob Xav Leej na. Lub no yog roob Xav Leej, yog li nco tsis yuam kev na. Saib los mas yog roob Xav Leej xwb na. Toj roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws, tsoom phooj ywg sawv daws. Los txog qhov no kuj yog tus kho siab kawg nkaus. Ib leeg los xwb ces nas noog quaj zawg xwb, tshav ntuj los kub kub tag zog tsis muaj ib oo li hnub no na. Zoo nkauj tshaj plaws tsoom phooj ywg sawv daws. Kho siab khuav xwb na, nco niam nco txiv tshaj plaws li. Ob sab no ces lawv teb dub vog no. Lub caij no ces teb dub vog no xwb no, caij no tab tom them yuav cog nplej na. Cov ua qoob loo ces tab tom yuav pib ua qoob ua loo, cog nplej los cog pob kws tej li na. Teb ces liab vog no raws ntu kev no xwb, tej qhov ces qub teb, tej qhov ces teb tshiab no, muab hlawv dub vog rau ub rau no no xwb. Sab tim no yog sab uas tau kuv tsom tsom rau peb saib. Lawv ua teb ces liab vog li no xwb, ua teb tag ces tso nyuj rau hauv xwb na. Qhov ntoo ces dub vog li no, teb dub vog li no xwb, kho siab kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Teb ces dab vog no rau ub rau no xwb. Tab tom cog ub cog no na, cog nplej no ces tim no tsis tau them kiag. Kuj yog kub tsis zoo kiag no sab tim no. Kub tsis zoo kiag li. Sab no puav leej los rau sab tim no yog lawv tseem cog nplej tag nrho na, yog tseem ua teb cog nplej na. Txoj kev tsheb ces ntsig kiag lub qab roob tim no los rau sab tim no xwb na, txoj kev tsheb na. Lub roob uas tau kuv tsom tsom peb saib yog puag tim no na, lub Xav Leej na. Lub Xav Leej nyob rau puag tim no na, qhov no kuv tsis yog hav zoov xwb na. Teb tiag tiag, sab yog tiag tiag li. Sab tim no ces to to no li thiab na, sab tim no na. Toj roob pem taug kev zoo nkauj kiag, txoj kev no tsis muaj ib qho, tsis muaj ib qho na. Toj roob pem zoo nkauj tshaj plaws. Hab kiag qaum kev ces puav leej yog lawv ua teb tas li na, ua teb tag ua tsev teb no tiag rau rau no li. Lub tim no loj nkauj tiag tiag li, tab sis mas ua liaj ua teb tas li na, roob ces khuv luaj tas li lawm. Loj tiag tiag li na, tiag li na. Txoj kev no tsis paub tias lawv nrau mus qhov twg na, nrau zoo kawg kiag li, txoj kev sab tim no. Ho du kawg kiag mus li thiab na, txoj kev sab tim no na. Nrau rov qab mus rau sab tim puag ta kuv tsom tsom peb saib tid. Tsis paub tias xyov lawv tho mus liaj mus teb xwb los yog mus dab tsi lawm na. Teb ces du lug li no xwb sab no. Yog kho siab kawg nkaus li thiab. Rov qab los txog qhov no ces sov sov na. Nws tsis zoo yam li pem Moos Khu na, pem Moos Khu mas txias txias tab sis txog no ces sov sov lawm. Tsob ntoo loj loj sab tim no ces yog tsob lawv tsob ntoo ntab no, ntoo ntab ces tsob loj loj tim no na. Tsob loj loj li peb pom tim no, tsob tim no thiab na, tsob ntoo ntab na. Tsob ntoo ntab neeg tuaj mus los los ces lawv yeej los so tim tsob ntoo ntab tim no xwb. Txoj kev no nws ntsig rau puag tom roob tod nws rov qab los rau sab tid xwb na. Ib pliag mus txog sab tid mas thaij tsob ntoo nrab peb saib. Txoj kev lawv thaij, txoj kev tau kuv tso tso peb los sab tim no na. Lawv txoj tus tog los sab tim no. Tim no yog los txog sab qab ntoo ntaj na. Tsob ntoo no yog tab tom txi yam txi liab vog li ntawm no na. Liab no tsob ntoo na. Liab vog no na. Tsis muaj ntab heev, tshuav ob peb tug, ob peb lub me ais tom no xwb. Ntab khiav tas tshuav ob peb lub dai dai pub tom no xwb. Ntawm no dab lawm. Lub ntoo zoo nkauj ntxoo kawg kiag los. Los twg zoo nkauj ntxoo tshaj plaws tsob ntoo no. Loj kawg nkaus no ces leej twg los los yeej los nkaus no, tsis ntov li thiab tsob no na. Peb txog no tab tom saib ntsoov puag tim Hmoob lub zos no. Yog cov kwv tij neej tsa Hmoob tib xwb na, lawv nyob dai toj tshaj plaws. Lawv nyob rau theem sab sab nraud na, kev tsheb mus no puag tom rov qab ntsig los sab saud. Xyov yog lawv lub zos no hu li cas kuv tsis paub thiab na. Tsis tau paub lawv lub zos no dua thiab, pliag txog saud yog muaj paib mas thaij peb saib thiab yog lawv lub zos dab tsi na. Nyob tau toj tshaj plaws, lab av dav kawg thiab tab sis ntxhab heev na lawv lub zos no. Qaib quaj lawm zos, neeg ces sib nthe zos pem tsev xwb na. Lawv lub zos no kho siab tiag tiag thiab. Puav leej nram qab no tej no du tas yog lawv tso tej zaum tso tsiaj na, tso tsiaj li na. Ib leeg ib qho tso tsiaj li ntag. Koj ib qho kuv ib qho ces tso tsiaj lawm li li na. Sab saud no yog. No na, lub puas tab kuv tuaj nram tsom tsom peb saib. Tab kuv tuaj nram tsom tsom peb saib na. No na, lub zos Kiaj Kuab no zoo li ntawd xwb na. Kiaj Kuab no. Tswv yaj kiag kiag, hnub no mas xav kaj tuaj thaij lawm. Los nres qhov no yuav dej haus na. Xav kaj los thaij lawv lub zos peb saib. Lub zos nce rau theem siab zog saum no saib. Lawv lub zos no ua peb ceg lawm na, lub zos no ib ceg rau puag saum no lawm. Ib ceg rov qab sab laug no nrad, ho ib ceg sab xis uas tas peb los nram no los no. Koj tiag tiag lawv lub zos no. Kho siab zim xwb na. Txoj kev tsheb no ces sab xis no rov qab sab pem no ces mus rau pem Xeev Khuam lawm na. Sab no pem yog mus Xeev Khuam, ho sab laug no nrad ces mus Naj Peeb, mus rau Xam Luam ces nqis rau Thaj Vias na. Tib sab no, txoj kev tsheb ces mus sab xis no puas tas rov qab ntsig tawm puag tim qhov ntsuab ntsuab tim no xwb na. Puas tas kuv tuaj tim no tsom rau peb saib xwb. Cov toj roob hauv pes zoo nkauj ces yog cov tim no xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws. Lub zos no nyob tau kho siab, toj siab kawg kiag li na. Cov tsev uas tab kuv tsom tsom rau peb saib ces yog cov no xwb na. Cov no ces ib leeg ib laus av, ib leeg laus av qhov no puag hauv li xwb. Tab sis qhov no ces tu nrho qhov no rau puag hauv ces nram kev tsheb loj nram no xwb. Lawv mus sab no ces los tim lawv sab zos tim no li na. Txoj kev tsheb hauv no ces lawv khawb nce toj no rau puag pem no ces lawv nyob ua theem daws no pem no li na. Kho siab kawg nkaus Hmoob zos no. Lub zos no nyob tau kho siab tshaj plaws no lub zos no na. Tsheb ces khiav vij vij los no xwb na. Tsheb nquag ncig kawg, tsheb ces dhau vij plhe no xwb. Zos Kiaj Kuab nkaus tag pem no ces tseem tshuav ib ce zos puag nram no thiab na. Tshuav peb yig tseem nyob rov qab rau puag nram no thiab. Ntxhab dhau lawm ces qhov twg zoo tsev ces ua tsev nyob li na. Teb chaws no ib co tseem nyob rov qab rau txoj kev tsheb los puag nram no. Kho siab tshaj plaws peb Hmoob lub neej os. Nyob raws kev liaj kev teb nkaus xwb ces nyob tau kho siab tshaj plaws. Nyob qhov twg ces hav zoov ces muab luaj ua liaj ua teb dub nciab zoo li no xwb na. Tsis ua los tsis tau noj li ces kawg nrhiav noj ces lub hav zoov ces ntsuab dub vog li no rau no xwb. Qhov no ces rov qab tig rau puag nram yog pais Xam Luam pais rau Naj Peeb ces mus rau puag nram Thaj Vias li na qhov no nrad na. Ob peb tsev nyob tau kho siab kawg nkaus no thiab. Peb nqis pem no los, lawv lub zos nram qab no tab sis lawv tsis tiv paib li na, tsis paub tias yog zos dab tsi lawm tab sis mas yog li muab saib kuj yog lawv ntxim li yog lawv lub zos Xam Luam los tsis yog, tsis tiv paib tsis muab paib ces tsis paub li na. Yog tsev nyob npog lub luas no puag tim no li. Kev tsheb ces los puag plaws ntawm lawv tej tsev tej vaj tej tsev li no los xwb na. Lawv yog tsev nyob tuab kawg kiag li thiab, nyob coob kawg nkaus li. Nyob ntais puag nram qab zog li no li na. Ua noj ua haus pa tawm ncho lug no xwb na, lawv tej tsev no. Ua noj tseem tab tom ua noj cas pa tawm ncho lug no xwb. Ntej no na, lub no yog dhau lub tab kuv tsom peb saib pem dhau los nram ntej no. Lub no kuj puav leej yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob coob coob nyob kawg thiab, zos dav kawg nkaus thiab lub no na. Lub no thiab rau ob lub kuv thaij dhau los pem ces lub no dav tshaj plaws thiab na. Lub no puav leej muaj tsev kawm ntawv tib si, kawm ntawv. Lub no yog lawv lub tsis ne zos Pham Phwb na, lawv zos Pham Phwb. Lawv kuj nyob raws txoj kev tsheb loj thiab xwb na, puav leej nyob raws txoj kev tsheb loj xwb. Ces puav leej yog hoo hias tej ces lawv kuj ua rau nram no, hoo hias hoo mom tej ces lawv ua rau nram no tag na. Ob lub peb pom ntawm no yog hoo hias, hoo mom nyob rov qab puag nram ntej nrad na. Puav leej peb lub zos tsom los no ces puav leej yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob nkaus xwb na. Mab sua luag tsis muaj li na, peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nkaus xwb. Peb nyob raws ntug kev no ces kuj yog tias vam meej lawm deb kawg nkaus thiab tsoom kwv tij neej tsa Hmoob. No puav leej yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv tuaj liaj teb na, lawv tuaj liaj teb rau thaj tsam no. Lug lug no rau no xwb, lawv puav leej yog teb qos xwb na, teb qos teb pub npua tej xwb, teb qos pub npua teb qos cog teb mov noj tej na. Ob daim daj daj puag tim no yog lawv cov qub quav nplej na xyoo tas no. Txoj kev tsheb ces mus no rau puag nram lub dawm nram no li na. Coj peb los ncig thiab saib lawv ob peb lub zos no los xoo no xwb yom. Yog tias no nrad tseem muaj chaw zoo thaij qhov twg no los thaij tso rau peb saib, tsis muaj lawm no los peb sib caum sib caum saib lawv ob lub zos no los xaus li no xwb. Lwm niaj lwm zaus yog tuaj ncaj no mam rov qab thaij peb saib na tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no tuaj ib hnub tias pom ib oo zoo nkauj heev, tsis muaj ib oo li pom huab cua los zoo nkauj heev li thiab thaij rau peb saib xwb na.